Boma la Malawi linayika masomphenya okhazikitsa ulimi wa nthirira wa malonda pamalo ochuluka m'chigwa cha mtsinje wa Shire m'zaka za ma 1940. Masomphenyawa akukwaniritsidwa tsopano chifukwa boma likumanga ngalande ya ulimi wa nthirira m'chigwa cha mtsinje wa Shire kudzera ku Shire Valley Transformation Program. Ntchitoyi inayambika m'boma la Chikwawa mwezi wa April chaka cha 2020. Pofuna kuti alimi adzapindule ndi ulimi wa nthirirawu, boma kudzera ku nduna wa zamalonda ndi mafakitale lili pakalikiliki wokhazikitsa makooperativi m'madera onse omwe ulimi wa nthirirawu udzachitike. Pakadali pano, makooperativi okwanira asanu ndi awiri 7 analembetsedwa kwa mlembi wa makooperativi mu nduna wa zamalonda ndi mafakitale. Makooperativi okwanira 13 akuyembekezeka kukhazikitsidwa m'chigawo choyamba cha projekti iyi. Bambo Henry Chimpesa ndi mlangizi wa za makooperativi ku nduna wa zamalonda ndi mafakitale, ndipo iwo akufotokoza motere. Ngati amene takutsogolera ntchito zokhazikitsa makooperativi pansi pa project ya Shire Valley, ndife onyadira kwambiri kuti lero lino takwaniritsa kuphunzitsa alimi amene ali ma irrigation block okwana 13. Inali ntchito yayikulu kwambiri imene timayamba mu chaka cha 2021. Inkonika ngati ikhala yovuta kuyimaliza, koma mkatikatimu kutengera maphunziro osiyanasiyana amene takhala tikuphunzira ndi kumene tinayambira makamaka kwa ateka sisi panopo ikuona kuti yayi ntchito yakhazikika, ndipo zimene taphunzira meneko zatithandizira kuti maphunziro ku chigawo chino chakwa tiyenda kwera ayende bwino. Komanso zitithandiziranso kuti tikamapitanso ma EPA ena amene akubwera kutsogolo kuno ngati dolo ndi mikalango EPA ntchito ikayende bwino kwambiri. Anyadire kwambiri anthu a dera lino la tiyenda kwera, komanso matiwo onse kasisi maseya amene takhala tikugwiramo ntchito osewera sutiye katunga kamba kakulandira tsopano ntchito imene ya chitukuko cha irrigation imene ikubwera pansi pa project ya Shire Valley. Koyambirirako ankakhala anthu ankhawa makamaka potsamira poyang'ana kuti ntchito yawo yatsamira kwambiri kunkhani yoti ayike minda yawo pamodzi ndi kumalimira limodzi. Ndanali ndi nkhawa kuti amwina nkutheka kuti boma ligwisa ntchito project ya Shire Valley ngati njira yodzatilanda minda yathu kuti iwo aboma azili mazipindulapo. Koma kudzera maphunziro ndi misonkhano yosiyanasiyana imene takhala tikupangana nawo anthu awo, ayi ndisangalale kwambiri lero lino azindikira za mphamvu ya umwini imene ali nawo tsopano pa munda wawo, komanso mphamvu ya umwini imene akhali nayo pa cooperative imene ayigwise ntchito popanga ulimi wawo mwa business kuti akathe kusintha miyoyo yawo monga cholinga cha project ichilili kuti chikufuna kuti chisinthe miyoyo ya anthu amakamaka kumbali ya kuti azitha kukhala ndi chakudya chokwanira komanso akhale ndi chuma chokwanira makomo mwawo. Cooperative monga mwa chilengedwe chake eni aka cooperative amene timati mamembala amene kuno kuti kambaza eni minda akuyenera kutsogola kwambiri popanga ziganizo zosintha miyoyo yawo. Motero maphunziro amathandizira kuti akathe kuzindikira kufunikira kwawo kuti iwo eni athandizire pa ntchito zosintha miyoyo yawo makamaka kugaula ulimi umene wochitika mwa business. Ziganizo zikuluzikulu zimene azakhale akuyendetsera ntchito za tsiku ndi tsiku zikuyenera kuchoka kwa iwo eni pofuna kusonyeza umwini wa cooperative yawo. Tikudziwa iyi ndi azakhala ndi antchito olembedwa, koma antchito amene wawa kuti azathe kuwatumikira bwino eni ake a cooperative, ndipo khapokhaso anu akewo a cooperative akudziwa choyenera kuchitika mu cooperative yawo. Ndi maphunziro amatsegula m'maso kumagawo osiyanasiyana wokhudza inde kakhalidwe kapagulu milanga pakile business kagulu komanso ku moyo ngati munthu amamusinthanso. Ndi kufunika kwambiri wa maphunziro amenewo. Boma likuonetsetsa kuti pokhazikitsa makooperativi eni ake malo omwe ndi alimi omwe adzapindule ndi project ya Shire Valley Transformation Program akutenga nawo gawo posatengera kuti ndi bambo, mayi, wachinyamata kapena munthu wa ulumali mwazina. Bambo Chimpesa akuti kati mwa alimi amene akhala kupanga maphunziro amene wa member wa cooperative muli alimi amagulu osiyanasiyana, muli ena kuti ndi Ulumali, muli achikulire, muli amayi, muli abambo, mwaso muli achinyamata.
ndi nkhani yosangalatsa kwambiri chifukwa kuti tikayang'ana fundo zikulu zimene timayendetsera ma cooperative timanena kuti mu cooperative munthu ndiwo masuka kulowa posatengera kuti ka ndi waulumali ka posatengera kuti ndi mkazi kapena mwamuna komanso sitimayang'ana nkhani ya chipembedzo kapena mtundu. Choncho pomakhala ndi anthu olumala amene nawonso ali ndi minda ndipo akonzeka kuti nawonso apindulire nawo ndi ulimi wa nthitiro wa business ndi chinthu chosangalatsa kwambiri. Chidwi chawo ndi chachikulu kupatula kuti inde samaona zimene tikulemba koma amamva koma kudzera mu zimene amamvazo amoni kwa kutsatira kwambiri ndi chidwi chachikulu ndipo chiyembekezo chawo ndi chachikulu kwambiri kuti pa ulimi umene amapanga kale molimbikira iweni ngakhala losaona akuona kuti sipano akaphazana ndi anzawo amene alunga ena ayo koma anoona kuti ulimi wawo upita patsogolo kwambiri woti akwanitsa kusuntha moyo wawo kupita patsogolo kugaula chuma. Bambo Shadreck James amudzi mwa Nyampemba kwa mfumu yayikulu Ndakwera m'boma la Chikwawa omwe ali ndi ulumali wakusaona ndi mmodzi mwa alimi mu cooperative imene ikukhazikitsidwa m'dera la magulupu alumenda komanso mvula kudzera ku Shire Valley Transformation Program. Bambo James akufotokoza mmene anayambira ulimi wawo. Ntchito ya ulimi kuti ndigwire 1965 tinapita ku maphunziro ku Mlanje kumene kunkatchedwa kuti Mlanje Training Blind School kumene kuti kunali ntchito ya kuphunzitsa anthu osapenya kulima. Poyamba maphunzitsa matabwa ndi adaona kusizi kuthandiza ziza kukhoma mipando ziyayi ndi anatiphunzitsa ulimi ndipo ndinaphunzira kumene ku Mlanje ko 1965-66 mpamene ndimamaliza kozi yanga ya ulimi. Ku Mlanje kuti nali kuphunzira ntchito zosiyana zimene ankatiphunzitsa masuku amene wani makamaka unali kulimba kwambiri ndi ulimi. Tinali kulima chimanga, mtedza, kalingonde, tinali kulima kukhala ngati manyowa. Ndiye tinali kulima zambiri komanso tinali ntchito imene ankatipatsa ya kudyesa ziweto kapena kusamalira ziweto ngati nkhuku, mbuzi, nkhumba ndi matendache kuti mwina tidzatha kukhala nazo zimene tidziwa matendache. Kulumala ngati kulumala mwendo kapena mkono kapena nsana kapena blind ngati ine sinde mathero. Munthu atha kukuthandiza lero kapena mmawa sikuti angakuthandize masiku onse amoyo wako. That's why kuti bungwe la makoha linaganiza kunena kuti tiphunzitse anthu wa ntchito kulima kuti adzithandize okha. Masiku ano kulibe wolumala kuti angathe kuthandizidwa mpaka na moyo wache wonse. Pali mavuto ambiri amene alimi a mchigwa cha mtsinje wa Shire amakumana nawo pa ulimi wawo amene amachititsa kuti asamapeze phindu. Ena mwa mavutowa ndi kusowa mpamba komanso kusintha kwa nyengo komwe kwabweretsa mavuto angonagona. Bambo James akufotokoza mavuto omwe amakumana nawo. Poyamba timalima thonje ndi chimanga malingana ndi kuvuta kwa nyengo yakonkuno timalima kuma usapeza kanthu kwenikweni yayi. Ulimi kuti ukhale wovuta malingana ndi kuyenda kwa nyengo ya mvula. Nyengo sikuyenda bwinobwino yayi ndi sitimatha kukolola bwinobwino mokwanira yayi ndipo makhala povuta. Komanso mu nthawi ya ulima kuti tilime timasowa capital yoti tingathe kuthandizika naye kumunda. Chifukwa monga kulima kwa munthu wa blind nkosiyana ndi munthu wopenya ndi timasowa capital kuti ndingathandizike bwanji. Pozindikira mavuto amene alimi akukumana nawo, boma lakhazikitsa njira zambiri kuti alimi apulumukire. Boma linakuyesa kuti thandizabe masiku amenewo pakali panopa ndinalembedwa ndi gulu limene mangani kuti la Ntukula. Ndiye limakuthandiza Ntukula ndiye pakali panopa umoyo wanga ukuyesa kusintha pang'ono chifukwa cha Ntukula. Chifukwa ndalama ya Ntukulayo ndimakaitenga kukaigwiritsa ntchito kumunda kwina kukaipereka
kumashare muti pakali panopa ndimayang'anira mabanki amudzi ngati magulu amudzi mabanki ndine chairman wa mabanki amudzi chiyambi Kalamu. Bambo Shadreck James ali ndi chiyembekezo kuti kulima kudzaphweka ndi kubwera kwa Shire Valley Transformation Program. Kodi iwo pa nthawi ino amalima bwanji m'munda potengera kuti ndi akhungu? Pakali pano timadzala mapira, chitowe, chewere, malingana ni nyengo menya ikayendera, mwina timatha kupeza mwina 15 bags, mwina ikakhacha kachimene kapena chaenda bwino timatha kupeza 20 bags. Apapa ndinali kulima nthumbira. Ndiye nthumbira zijati kalima timapanga chonchi, timakhopa chichili apakho, uku kwa khoma chichili uko, nkutenga chingwe kumanga chichili apapa, ukunkusu kukamanga, kutenga kasu kumalima kumatsatira chingwe chichacho. Nthumbira mpaka na zikhalepo kandi 1 ekala, 70 awiri kandi 3 timatha. Kodi ndi gawo liti lomwe Bambo James akonzekera kudzatenga pa ulimi wa nthirira kudzera ku Shire Valley Transformation Program? Ulimi mmenewo ndikuti zidzayenda ndi mmene ntchitoyo ikukhalira. Kuti tidzatha kukhala ndi anthu othandiza kumbali ya utino atakutithandiza ngati antchito. Komanso ndi ana, ndine mkazi akhoza kuchita assist kumaona anthu amene akugwira ntchito kuti akugwira mwantundu wanji. Sitidzalekerera. Mai Aline James ndi mkazi wa Bambo Shadreck James. Iwo akuti adachita chisankho chabwino pokwatiwa ndi Bambo James chifukwa ndi olimbikira pa ulimi ndipo iwo ndi amuna awo amapeza phindu lochuluka mu ulimi. Amunanga woyamba dali openya. Koma nango afuna kuti mmene Mulungu andibweserambo pati ndi pamenepo. Nayikha zovala sidali kuvala kwenikweni pa mamuna ameneyo. Ndiye pakuona kuti ine zandirani zandivura inde uyiyo ngwamaso ake bwinobwino. Kodi ndikakwatidwa ndi apa mwina zingatithandize kapena iyayi. Ndipo mmene ine ndikuona kosiyana ndi amuna ameneyo ndi abambo. Ndikuvala bwino ndipati ndikudyanso bwino ndabereka nawo ana malingana mwakuwakonda malingana kuti mmene Mulungu adandiyikira mumtimamo kuti ndiakonde. Tikakhala kuti anjala iyi mwina timathandizikabe muthonje pakadali pano mmene chitowe chichabwerache nyamunanga ndine tiyene tigwire ntchito ya chitowe cholinga tithandizike pakhomo. Tili ni ng'ombe kupindulira mwa ulimi momwemo, tili ni mbuzi zikupindulira muri mwa ulimi momwemo. Sininganame kuti ndimapita kuganyu. Koma timathandizika muri mulimi. Amunanga wandine timathandizikira momo. Akha kuti tavurikwa amunanga lero ndine timangogwira khasi kuti tirani tipeze chokudya pakhomo pano. Kudzera mu zomwe boma likuchita mchigwa cha mtsinje wa Shire mu ndondomeko ya Shire Valley Transformation Program, munthu aliyense akulimbikitsidwa kutengapo gawo pa ulimi wa nthirira wa makono ngakhalenso ntchito ina iliyonse ya chitukuko. Ulumali anzanga ngati ine mene ndilili ena amakonda kupempha zopempha zija zidatha. Masiku ano munthu wina aliyense adzidalire payekha pamene uli kulepherapo papezeke anthu ena akuthandize. Chonde ngati pali mabungwe kapena ena akufuna kwabwino ineyo andithandize kuti andinyamuleni nke kutsogolo pamene ndilipo ine ndichoke pamenepo. Ine ndinene kumbali ya ine ndili kusiyana pafupifupi ndi anthu amene ali alungalunga. Fuka anthu alungalungawo amabweranso kwa ine zikawavuta kudzapempha. Munthu otero iye ndi walungalunga ndiye kuti ngolomala. Tsono olomala uja kusanduka ngati walungalunga. Fuka masiku ambuyomu anthu olomala fe timasalidwa amaonedwa ndi anthu alungalunga. Koma masiku ano anthu alungalunga acha ndiye amene akusanduka ngati anthu olomala kapena akusaona.